langsung aja kita coba. Baru datang, jadi aku mau cobain pertama kali pakai acora ini. Ya, masih baru, masih segel ya, masih segel. Ya, aku nilai ini sangat lumayan lah, dengan harga 30 ribuan aja udah bisa dapet apa ya, tone up seperti ini. Jadi ringan, langsung ke merata ya. Jadi ada sensasi lembut-lembutnya juga di kulit. Jadi kalian harus cobain acora ini. Langsung aja cek di keranjang sebelah kiri ya.